Espíritu Santo, escucha esta oración cuando siento el peso encima del corazón. Aunque el mundo avance y yo siga lento, sé que Dios no falla ni llega fuera de tiempo. Ayúdame a vivir mi proceso tranquilo, aunque el tiempo no vaya como imagino, porque todo está bajo tu control, aun cuando el mundo me robe la voz. Hay noches donde el dolor pesa demasiado, donde siento que camino cansado, pero tú me recuerdas que todo tiene sentido, que ningún sufrimiento será perdido.